Selamat pagi dan selamat hari Sabat untuk kita semua. Saya Larry Piner dari Gereja Telemasun daerah Marak-Parak akan menyampaikan laporan mision pada pagi ini. Tajuk laporan mision kita pada pagi ini ialah Perjalanan Jauh Mencari Kristus. Watak cerita mision kali ini ialah Brijesh Kumar yang berumur 27 tahun. Dan cerita ini berlaku sewaktu umur dia berumur 23 tahun. Brijesh Kumar mendapati dirinya tanpa pekerjaan di ibu kota Indonesia, Jakarta. Tentu ada suatu pekerjaan yang boleh saya lakukan, kata lelaki India berusia 23 tahun tersebut kepada seorang sahabat India yang telah memberinya tempat tinggal di sana. Bolehkah kamu membantu saya mencari pekerjaan? Kata Brijesh. Brijesh telah meninggalkan India dengan harapan dapat membayar hutang tuition pada tahun 2014. Ibunya telah meminjam uang daripada rakan-rakan, tetapi uang itu telah habis sebelum dia tamat pengajian. Pemberi pinjaman mahukan uangnya. Rakan Brijesh tidak tahu mengenai apa-apa kerja, tetapi dia memperkenalkan Brijesh kepada seseorang yang menjanjikan status pelarian Amerika Serikat dengan bayaran $2,000. Brijesh hanya mempunyai 1,000. Dia mahu mengirimkan uang itu kepada ibu bapaknya, tetapi dia beranggapan bahwa dia boleh bekerja untuk mendapatkan lebih banyak uang sebagai seorang yang berstatus pelarian. Dia menyerahkan uang itu dan dijanjikan laluan ke sebuah kapal yang berlayar ke Amerika Serikat dalam masa seminggu. 6 bulan kemudian, dia menaiki sebuah kapal kecil di pesisiran pantai Jawa. Di dalam kapal itu terdapat 18 orang India dan 16 orang Nepal. Semuanya memohon suaka. 2 orang warga Indonesia bertanggung jawab terhadap kapal itu. Perjalanan itu amat mengerikan. Selepas 2 hari, stok makanan habis. 2 hari kemudian, air minuman habis. Brijesh menangkap air hujan semasa hujan untuk diminum. Pada hari ke-7, kapten itu memberi amaran bahwa bahan api tinggal sedikit sahaja. Beberapa jam kemudian, kelihatan daratan muncul di kaki langit. Kapal itu berlabuh dan penumpang serta anak kapal ditahan segera. Mereka telah mendarat di Pulau Yap, Micronesian. Brijesh dan yang lain dikurung di sebuah limbungan kapal selama 6 bulan. Pegawai polis Amerika Serikat dan agen FBI menyoal mereka. Pastor dari pelbagai denominasi Kristen membawa makanan dan keperluan lain. Mereka bercakap tentang Yesus. Brijesh tidak pernah mendengar tentang Yesus dan dia tidak berminat. Dia mahu menjadi pelarian, tetapi pihak berkuasa Micronesia mahu mengusir dia ke India. Bulan-bulan berlalu, kunjungan para pengunjung tidak ada lagi. Pihak berkuasa memberi kanvas untuk kemah sementara. Makanan tidak mencukupi. Brijesh kehilangan semua harapan. Kemudian, pastor yang bernama Karemeno Iva muncul dengan sebuah bekas kontainer kapal yang besar.
Bridges dan yang lain menangis ketika melihat bahwa kontena itu penuh dengan makanan dan pakaian. Pastor Carmenio melawat dengan kerap. Sekumpulan lelaki berkumpul untuk mendengarnya. Kenapa Anda terus datang membantu kami, sedangkan semua imam dan pastor yang lain sudah pergi? Seseorang bertanya. Karena Yesus mengasihi kamu lebih daripada saya, jawab pastor. Dia coba menyelamatkan kamu. Dia coba memberikan kebebasan kepada kamu. Dia berkata bahwa dia adalah pastor Seventh-day Adventist. Apabila ditanya berterusan, dia dengan berat hati mengakui bahwa dia sanggup berlapar supaya mereka boleh makan. Para penumpang bot yang terkandas itu menangis ketika mendengarnya. Pada hari yang sama, 9 orang warga Nepal menyerahkan hati mereka kepada Yesus. Mereka mendirikan kemah khas sebagai gereja dan mula memelihara hari Sabat. Bridges melihat perubahan yang berlaku dalam diri orang Nepal itu. Mereka dahulunya bergaduh dengan orang-orang India itu karena berebut roti, tetapi kini mereka ramah dan berkongsi. Suatu Sabat, seorang lelaki Nepal menjemput Bridges ke kemah untuk kebaktian gereja. Di dalamnya, 9 orang warga Nepal menyambutnya dan berdoa untuk dia, keluarganya, dan masa depannya. Bridges santai bersama mereka yang menyenangkan. Dia menerima Alkitab dan mula membacanya dan berdoa. Seorang sahabat orang Nepal memberitahunya bahwa jika dia berdoa kepada Tuhan atas nama Yesus, doanya akan dijawab. Dia memutuskan untuk mencoba. Ya Allah, saya meletakkan segala beban dan masalah saya kepada Yesus Kristus. Dia berdoa. Dengan nama Yesus saya berdoa. Amin, kata Bridges. Apabila dia membuka matanya, dia berasa seperti dia terbang di langit. Dia membuka ajimat yang dia sayangi dari lehernya dan melemparkannya ke laut. Dia memutuskan untuk mengikut Yesus. Bridges tidak meneruskan tuntutannya sebagai seorang pelarian dan diusir ke India. Dia tiba di lapangan terbang New Delhi 2,5 tahun selepas meninggalkan Indonesia. Hari ini, Bridges bekerja sebagai perintis misi global dan belajar di Speicher Adventist University untuk menjadi seorang pastor. Melalui kajian yang dia berikan, 4 orang telah menyerahkan hati mereka kepada Yesus sepanjang 2 tahun yang lalu. Dan ramai lagi yang sedang bersedia untuk dibaptiskan. Ibu bapanya yang berjaya melunaskan hutang semasa dia berada di Yap juga mengambil pengajian Alkitab. Bridges tetap berhubungan dengan 9 orang dari Nepal itu. Semua adalah orang Adventist yang setia di Nepal. Seorang lagi orang India juga menjadi orang Adventist. Dia menjalankan perniagaan pakaian di India. Bridges kehilangan hubungan dengan yang lain. Saya mahu mengongsikan Tuhan dengan orang lain, katanya. Tuhan menyelamatkan saya ketika saya tidak mempunyai apa-apa. Sebahagian daripada persembahan Sabat ke-13 kuartal ini akan membantu membina asrama baru di sekolah Seventh-day Adventist Varanasi yang menawarkan bilik darjah
dan penginapan untuk Bridges serta yang lain, sementara mereka melatih para pekerja untuk menyebarkan Injil. Terima kasih karena merancang untuk memberikan persembahan dengan murah hati. Jadi ini saja laporan mision kita pada Sabat ini. Semoga Tuhan memberkati.